Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, daa bir kere bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat ve ilerideki daa eki saat bu studiyada sizler ile beraberlikte olacaqmız ve aktual meselelerni, hususan qırımtatar halqımıznı aqibetini, bugünki vaziyetini ve şübesiz ki, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını laf etecekmiz ve elimizden kelgence bularnıñ analizlerini canlı yayında yapmağa tırışacaqmız. İşbu yayınlarımıznı biz daima işğal etilgen yarımadada yüz bergen soñki aktual haberler ile başlaymız, sayğılı arqadaşlar. Ve bugün misal olaraq şunı qayd etmege kerek ki, işğal etilgen yarımadada rus işğalci, işte FSB hadimleri nevbetteki böyle esassızca tizilgen dava boyunca bir Aqyar sakinini 21 yıl apis cezası apis cezasına çarptırdı ve apishanege böyle qapattı. Onı Ukraina menfaatı içün casuslıq yapqanında rus işğalcileri qabaatladılar. Onı asıl da daa 2022 senesiniñ soñunda FSB hadimleri tuttı ve oña işte rus arbiy noqtalarını taqip etkeni sebebinden, sanki dersiñ, elbette ki, mında güya taqip etkeni sebebinden oña qarşı böyle cinaiy bir dava açıldı ve taqip etip, sanki dersiñ, işğalci arbiylerniñ yerleşim yerlerini Ukraina istihbarat hızmetlerine bu kişi bere eken. Bundan da ğayrı, rus quvetçileriniñ bergen malümatlarına köre, sanki dersiñ, tutulğan mabüs Aqyarnıñ memuriy binalarından birini işte patlatmaqnen patlatmağa planlaştırğan eken. Elbette ki, bu kişiniñ adını ve soyadını rus işğalci quvetçileri iç bir şekilde yayınlamaylar. Ve şunı qayd etmege kerek ki, sayğılı arqadaşlar, bu kibi sözde, demek, casuslıq boyunca qabaatlavlarnı, davalarnı rus işğalci quvetçileri işğal etilgen yarımadada soñki vaqıtları aktiv bir şekilde, işte, tizmege başladı. Bağışlañız, mında, işte, biz yayınımıznı devam etmek içün bazı mesajlarnı yazmaq mecburiyetindem qalam, sayğılı arqadaşlar. Ve, degenim kibi, rus işğalci quvetçileri soñki vaqıtları işğal etilgen yarımadada sözde casuslıq, sözde, demek, diversiya ya da, güya, demek, rus işğalcileriniñ arbiy noqtalarını patlatmaqta qabaatlağan bir çoq, işte, davalar açmağa başladı. Bizim semetdeşlerimizge binaen aynı zamanda em de Ukraina vatandaşlarına, yani eñ azından ukrain pozisyonını qorçalamağa ve bu fikirde olğan insanlar, işte, olğan insanlarğa qarşı rus işğalcileri cinaiy davalar aça. Bilesiñiz, bir müddet evelsi bu kibi, işte, esassızca davalar farqlı memuriy protokollarnen, işte, qapatıla edi, yani memuriy protokollarnen rus işğalcileri insanlarnı qorqutmağa tırışa edi. Elbette ki, bu memuriy protokollar da tamamen esassız, tamamen temelsiz, amma soñki vaqıtları şiddetleşti bu kibi repressiyalar, şiddetleşti bu kibi, demek, davalar ve artıq memuriy protokollardan cinaiy davalarğa rus işğalcileri keçiş yaptı, dep aytmağa mümkün ve böylece Qırımda er angi bir böyle qarşılıq, Er angi bir qarşılıq sözü ya da özüniñ fikirini serbestçe ifade etme kibi, etmek kibi böyle kirişimler imkânsız oldı yarımadada. Zaten soñki on yıl devamında imkânsız edi, amma bu büyük cenk başlağanından soñra daa da beter oldı vaziyet. Rus işğalcileri yalnızca Qırımda degil de, Yañı işğal etken topraqları, Herson vilâyeti olsun, Zaporojye vilâyeti olsun, işte, farqlı diger vilâyetlerden insanlardğa taqip etmege başladılar. Anda da, işte, bu casuslıq, anda da bu diversiya, anda da, işte, farqlı memuriy ve cinaiy davalar. leyhalar tizip, insanlarğa qarşı böyle basqılar başladı. Bularnıñ episiniñ maqsadı, şübesiz ki, bastırmaq, işte insanlarnı bastırmaq, insanlarnıñ bu ifade serbestligini, serbestlik sözüni bastırmaq içün yapıla ve yarımadada olsun, bu diger Ukrainanıñ işğal etilgen topraqlarında olsun, işte ketke kete bilgen insanlar işte ketmek mecburiyetinde qalalar. Bu, hususan, yañı işğal etilgen topraqlarnı köz ögünde bulundıracaq olsaq, çünki er alda anda bulunmaq daa havflı, daa telükeli. Amma yarımadada, işte, insanlar böyle bir sükünetke dalmaq mecburiyetinde, çünki er alda er kes özleriniñ qorantalarını baqa, er alda er kes bir de bir şekilde, işte, Qırımda yaşamaqnen, işte, Qırımda yaşamaqnen özüniñ, demek, ayatını bağlay ve başqa iç bir yerge ketmege istemey, bu sebepten işte sükünetni qorçalamaq, sükünetni saqlamaq mecburiyetinde. Amma, çoq şükürler olsun, bugün de bugün Ukrainanıñ ana qıtasında yaşağan qırım tatarları ve atta rus apishanesinden çıqqan qırım tatarları mında, ana qıtada, Qırımda vatandaşlarımıznıñ söylep olamağanlarını mında söyleyler. Çoq şükürler olsun, Qırımda is etken, vatandaşlarımıznıñ is etken duyğularını, işte çekken azaplarını, zulümlerni ve ilâhre mında bulunıp, em mında, em de bütün dünyağa eşittirmege ve bir de bir şekilde bunda, buna bir qarşılıq yapmaları içün teşviq etmege tırışalar. Mına, misal olaraq, soñki vaqıtları, işte, bir çoq Em arbiy esirler, em siyasiy mabusler rus apishanelerinden çıqtı ve olardan biri, bilesiñiz, Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman ağa Celâl oldı ve apishaneden çıqar-çıqmaz, zaten özü de, işte, zenaatı boyunca em jurnalist olğanı içün, em de, işte, çoq faal olğanı içün, bunıñ, işte, emiyetini añladı ve emen, işte, Özüni işte tüşünmeyip, bilmeyim, işte men yañı-yañı apishaneden çıqtım, men biraz raatlanayım, meni toqunmañız demeyip, ilk künden berli işte em ruslarnıñ apishanede yapqan zulümlerini, azaplarını, em de qırımtatarlarğa binaen umumen yapılğan repressiyalarnı añlatmağa başladı ve iç bir şekilde iç bir işte kameralardan olsun, iç bir intervyulardan olsun qaçınmadı. Şimdi de bu faaliyetlerini devam ete ve hususan artıq Ukrainadan da sıñırlı degil bu faaliyetleri. İşte, Nariman ağa Celâl soñki aftalar devamında böyle ğarbiy memleketlerge ve Ukrainanıñ yaqın ittifaqdaşları olğan memleketlerge resmiy ziyaret kerçekleştire, böyle bir sefer yapa ve anda, işte, Qırımda yapılğanlarğa, siyasiy mabüslerge yapılğanlarğa, umumen halqqa yapılğanlarğa, işte, sessiz qalmayıp, bularnı dünyağa añlata. Bu sefer, işte, Birleşken Milletler çıqışuvından başladı, soñra Türkiye ziyareti bayağı, işte, böyle semereli oldı. Ya men ne añlatam? Menimce, Nariman ağa Celâl bularnı daa yahşı añlatır. O biznen şimdi canlı bağda, keliñiz onı selâmlayıq. Nariman ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, Gülsüm hadım, o qadar maqtadıñız, bilmeyim, qulaqlarım yanadı. Estağfurullah, bu çünki doğru, Nariman ağa, ve menim fikirimce, hususan şimdi, işte, yapqan ziyaretleriñiz de çoq müim. Ve, işte, keliñiz, başlayıq umumiy sualden. Ğaliba, ilk böyle ziyaretiñiz bu Birleşken Milletler çerçivesinde oldı, yapqan çıqışuvıñız oldı, doğrumı? Olarnı zaten körgen edik, atta O çerçivede Ayşe hanım Kurtamet bile böyle çıqışuvında bulunğan edi, oğlu ile alâqalı. Aslında ondan evel daa eki şeerde bulundım. Men azat olğan soñ asılında sıñırlarından birinci kere çıqtım. Ve öyle bir oldı da, tek öz yolumnıñ, öyle aytayıq, yarımnı keçtim tek. Şimdi men Jenevada bulunam. Birinci şeer bu Varşava şeeri edi, Poloniya memleketinde. Anda OBSE toplaşuvı peyda oldı ve anda da biz bu ZMINA degen uquq qoruyıcılarnıñ teşkilâtnen beraber, Fevzi Mamutovnen beraber anda toplanğan insanlarğa Tırıştıq añlatmağa, nasıl şimdi Qırım alda buluna, ne qadar siyasiy mabüslerimiz bar, olarıñ alı ne yerde bulunğanını, olarıñ qorantaları, bütün bizim halqımız. nasıl alda bulunğanını, elbette, añlatmağa tırıştıq. Ondan soñ men Tetyana Peçonçniknen beraber Strasburgğa yol aldıq. O yerde Parlament Assambleyası, bu Avropanıñ, şu Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasına toplandı. Anda bizim Ukraina vekillerin delegatsiyası çalıştı. Siz belki bilgen kibi, bir rezolütsiya qabul olundı. Tamam bu arbiy tutuqların, öyle bir tsivil tutuqların etrafında pek müim bir, güzel, öyle bir teren bir vesiqadır. Ve tamam anda men ve daa bir bu azat olğan tek arbiy bir insanı, askeri, beraberlikte tırıştıq işte bu anda çalışqan milletvekillerge añlatmağa ne buluna Qırımda, Ne içün siyasiy tutuqlarğa öyle bir büyük bir destek körsetmek kerek? Ne içün olarnı tam tez vaqtında azat etmek kerek? Bazıları pek acele öyle bir azat etmege kerektir, öyle aytayım. Ondan soñ Jenevağa yol aldım ve anda tamam bu İnsan aqları şurası çalışqan edi. Tamam siz aytqanını, bu Birleşme Millet Teşkilâtı öyle bir meydanında, anda da çıqış yaptıq Fevzi Mamutovnen beraber, bu ZMINA dostlarımıznen beraber ve endi ondan soñ yol aldıq Türkiyege. Ya mına, Nariman ağa, Türkiyege keçmezden evel bağışlañız, çünki tamamen farqlı bir coğrafiya, keliñiz bu ğarbiy coğrafiyada biraz toqtayıq, çünki anda çoq semereli körüşmeler oldı. Men şunı soramağa isteyim, siz esasen özüñizniñ çıqışuvlarıñızda, hususan bir sabıq siyasiy mabüs olaraq, diger siyasiy mabüsler meselesini de köterdiñiz ve olarnıñ azat etilmesi etrafında işte çağıruvlarda bulundıñız. Asıl da bu ğarbiy İttifaqdaşlarımız ve olarnıñ temsilcileri olsun, işte, deputatlar olsun, anda bulunğan aktivistler ve ilâhre, bunıñ, işte, kerçekleştirilmesi ve azat etilmesi yolunda, siziñ fikriñizce, ne yapa bileler? Yani, eñ azından bu meselelerni bilelermi? Ne qadar, işte, bu meselelernen alâqalı olalar? Olsalar, işte, angi bir tekliflerni teklif eteler bu meseleni çezmege içün? Asıl da, fikriñizce, olarnıñ böyle bir küçü barmı bu meselede? Bilesiz, Avropa tarafında meselemiz pek añlayışlı. Allağa şükür, çoq millet vekilleri, bu Poloniya olsun, Latviya, Litvaniya, Çehiya ve ilâhre, ilâhre, bu çoq, çoq insanlar Qırımda ne olğanını, mesele ne derecede olğanını yahşı añlaylar. Strasburgda men bu PARE prezidentnen qonuştım, o özü yunan tarafından ve Qırımda nasıl şimdi onıñ devleti qadimiy öyle bir antları yoq etile, Hersones nasıl yoq etile, men oña bir hatırlattım, o başını sallap, e, dedi, er şeyden haberim bar. Asılında jurnalist çalışqan edi evel ve o özü ayttı, bir qaç kere Qırımnı ziyaret etti ve şimdiki olğan anda vaqialarğa çoq öyle bir üzüle, dedi, olmacaq bir şeydir, elbette, Qırımnı mıtlaqa azat etmek kerektir, dedi. Onıñ içün anda bizni yahşı añlaylar, amma qolunda ne olacaq, bu Avropa Şurasınıñ istekleri belli, olar biz bayağı bizge qol tutalar, kerekli vesiqalarnı, qararlarnı qabul eteler, amma ekinci tarafından Rusiye oña iç te baqmay, Rusiye oña, bilmeyim, ne ne tesiri bar, ne bir şey bar, amma ne ise bizler tek bugünki künden yaşamaymız. İnşalla, vaziyet deñişecek ve bugün olmasa, yarın Rusiye devleti mıtlaq mesüliyetli olıp cevaplar berecektir, men bellesem. Amma ne ise ayrıca ayrıca devletlerden ve devlet ükümetlerden çalışmaq kerek, çünki Avropa Birligi Ukrainağa, ayrıca qırımtatarlarğa qol tutsa da, biz bilemiz, ayrı devletleri Bizim meselemizge başqa bir öyle baqa ve olar Rusiyeden qavğalaşmağa istemeyler ya da Rusiyenen öyle bir ekonomik munasebetleri bar, da başqa istekleri bar, cenkleşmege istemeyler ya da para ayırılmağa istemeyler ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Onıñ içün onı yahşı añlamaq kerek. Avropa seviyesinde bizge çoq qol tutula, Amma ayrı devletler seviyesinde anda o qadar güzel vaziyet degildir. Ne ise, men çoq memnun oldım, bizim ukrain delegatsiyası çoq yahşı çalıştı, Yevgeniya Kravçuk, Mariya Mezentseva ve i digerli diger öyle bir insanları yahşı çalıştılar. Allağa şükür, bayağı qol seslerin toplanıp, olar bu rezolütsiyağa işte çoqluq Öyle bir taptılar ve eki rezolütsiya aslında qabul etildi. Birinci bu siyasiy ve arbiy tutuqları aqqında, ekinci bu Golodomor, Ukraina Golodomorı aqqında ekinci kün daa bir rezolütsiya qabul etildi. Kim bile, eger öyle olsa, belkim, kelecek bir kün bu qırımtatar sürgünlik genotsid olaraq tanılğan bir Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyası da bir qarar qabul eter. Kim bile, onıñ üstünde çalışmaq kerek, elbette. Çünki biz bilemiz, tamam Ukraina Yuqarı Şurası bu böyle teklifnen, böyle ricanen bütün devletlerge çıqtı ve bilemiz, bir qaç devlet endi qabul etti. Ana mına da Estoniya tarafından biz bekleymiz tamam böyle bir qararnı, belki de bir qaç künden soñ o olacaqtır, oña ümüt etemiz. Zaten Baltıq ülkeleriniñ ekseriyeti, üç ülke bar, ekisi de qabul etti, zaten Estoniyanı bekleymiz çoqtan, ümüt etemiz ki, böyle qarar alınır. Evet, Kanada qoşuldı, Latviya, Litva ve Poloniya, belki de çalışamız, bu Çehiya ola bilir, belki Rumıniya ola bilir, işte işlerimiz devam ete, bizler de Milliy Meclis olaraq çalışamız ve böyle Ayrı teşkilâtlar bu mesele etrafında çalışalar ve, elbette, devlet insanları, bu parlament olsun, ükümet olsun, bizge qol tutalar ve men bellesem, öyle bir küçlü çalışsaq, beraberlikte çalışsaq, mıtlaqa bir neticesi olacaq. Türkiyede, yazıqlar olsun, anda ayrı bir mesele ve bu genotsid meselesi ya da soyqırım anda aytıla, bu meselesi pek ağır. Çünki onıñ, olarnıñ tarihinde bu ermenileri meselesi bar ve olar şimdiki zamanında bu mevzuğa asılında bir yaqınlaşmağa qorqalar. Olar bu sözden qaçalar asılda, biraz bu sözden, Ebet, işte olar kimir. qırımtatarlarğa destek körseteler ve bu olarnıñ bir Ermen meselesi olmasa edi, olar çoqtan endi bu meseleni, bu qararını qabul eter ediler. Amma biz bilemiz, anda öyle bir başqa siyasiy ve tarihiy bir, işte, usulları bar. Onıñ içün şimdiki zamanında biz asılında kötermedik daa bu meseleni. Yavaşçıqtan Bu Ukraina Büyükelçiliknen beraber laf ettik, nasıl bu meselege adım-adım bu Türkiyeniñ Büyük Milliy Meclisine yaqınlaşmaq, olar öyle qararğa kelsinler. İşte, laf ettik, planlarımıznı öyle bir tizdik, mümkün aytmağa. Neyse, endi vaqıt tapıp, Küçlerini tapıp, bu meseleni yavaşçıqtan ögge öyle bir sürünmek kerek. İnşallah. Mına, aqiqaten de bu, misal, rezolütsiyalar olsun, siyasiy mabuslerniñ ve diger problemlerniñ meydanğa ketirilüvi, seslendirilüvi esasen bu halqara teşkilâtlar çerçivesinde ola ve bu halqara teşkilâtlar, hususan, dünya böyle telükesizlik mimarisini qurğan ve bütün devletlerniñ bu halqara teşkilâtlarnıñ tizgen qaidelerine köre çalışması lâzim olğan bir vaziyet. vaziyette aynen bu meydanlarda bu problemalarnıñ seslendirilüvi çoq müim. Ve faqat mında çeze bilirlermi bu sualni degenimiz vaqıt, mında ğaliba daa çoq teşkilâtlardan çoq ayrı-ayrı ülkelerniñ semereligi ögge çıqa, e Ve mında Türkiyeni qayd etmemek mümkün degil. Çünki biz, bilesiz, çoq tenqit etemiz, yahşı, rezolütsiya qabul etildi, yahşı, güzel bir şey, amma Rusiye yerine ketirmey, ne yazıq ki. Halqara teşkilâtlarnı sallamay bile, yani elinden kelgeni bütün zulümlerni yapa. Amma bazı devletler bar ki, bu umumiy dünya sanktsiyalarına qoşulmasa da, amma bir de bir şekilde tesir ete bile Rusiye diktatorına, e, ve böyle ülkelerden biri Türkiye dep aytsaq, yalan olmaz. Mına siz Türkiye seferiñizni añlatacaq ediñiz, biz Avropağa biraz tafsiyatlarğa keçtik. Keliñiz artıq Türkiye aqqında laf eteyik, çünki Anda, menim taqip etkenime köre, eñ azından işte içtimaiy ağlarda çoq böyle körüşüvler oldı ve hususan menim diqqatımnı celp etken körüşüvler sırasında bu Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdogannıñ muavini, mesleatçısı, muavini degil de, mesleatçısı Yalçın Topçu ile olğan körüşüv edi. Zaten özü pek böyle ciddiy bir türkçü, işte türk halqlarını, milletlerini çoq sevgen, zaten odasına kirip körgendirsiñiz bütün bayraqlarnı, bütün işte bu türk milletlerine has olğan işte nesnelerni. Ne aqta laf etildi, ne muzakere etildi, mına tafsilâtlıca tarif ete bilesiñizmi? Elbette, Türkiyemizden, Türkiyemizdeki ziyaret öyle bir pek meraqlı, uzun, faydalı menimce oldı. Biz dört şeerde bulundıq. Birinci bu İstanbul, soñ bir künge Gebzege çıqtıq. Ondan soñ bir qaç kün Ankarada pek ağır öyle bir oldı, çünki biz uçaqta tüşkence endi başladıq bir körüşüvler ve aqşamda, aqşamğa yaqın tek Otelge öyle bir qondıq mümkün aytmağa. Eki kün Ankarada çalıştıq. Ondan soñ bir kün men Eskişehirge bardım. Allağa şükür, er yerde yahşı bizni qabul ettiler. Ve gece endi mecbur oldım kene de Ankarağa qattıp, saba erte Cenevrağa yol aldım, şimdi mında bulunam. İstanbul, eñ birinci maqsadımız bu uquq qoruyıcılarnen beraber biz Daima bekleycegim seni, balam degen foto sergisinen beraber bizim andaki yaşağan semetdeşlerimizge Bizim Qırım meselesini, siyasiy mabüslerin meselesini, asılında umumiy Ukrainada olğan cenki aqqında, Ukraina nasıl qırımtatarlarğa şimdi baqqanını añlatmağa böyle bir maqsadnen anda kelgen edik. Bu birincisi, birinci öyle bir maqsadımız. Elbette, başqa resmiy Körüşüvlerimiz, o da faydalı oldı, sağ olsun onı teşkil etken insanlarımız. Mında, elbette, bizge Türkiyede daa bir dostumız qoşuldı, bu Elvin Kadırov, Ukraina Ombudsman ofisinde Qırım yönelişte çalışqan bir mütehass. Beraberlikte, işte, anda Türkiyede bu aynı Bu meseleler etrafında çalışmağa tırıştıq, çünki ne qadar sen söz tapsañ ve bu meselelerini añlatsañ, o az ola, çünki insanların, Türkiye içinde olsun, Avropa memleketleriniñ içinde olsun, olarıñ özleri bir meseleleri bar, Birisi Afganistanda yaşağan qadınları aqqında tüşüne, birisi bir Afrikada aç olğan balaları aqqında tüşüne. Türkiyede birinci sırada şimdi bu filistinlerin işte vaziyeti ve bu Gaza yerinde öyle bir ölgen insanlarımız, ğayıp olğan olğan bizim musulman arqadaşlarımızın meselesi birinci yerni öyle bir tuta. Elbette, bu vaziyette bizim meselemiznen anda kelip añlatmağa ağır bir şeydir, ne ise onı tırıştıq yapmağa. Amma ne ise eñ birincisi kene de bizim semetdeşlerimiz, çünki olar bu Türkiyeniñ vatandaşları ve men olarda olarğa Büyük bir ricanen bulundım, dedim, biz sizlerge añlattıq ne olğanını, kerçegini añlattıq, çünki Türkiyede Rusiyeniñ propagandası küçlü bir çalışa. Yazıqlar olsun, andaki yaşağan semetdeşler arasında Rusiyege qol tutqan insanları da bar, olarnıñ adlarını yahşı bilemiz. Olar da tırışalar Qırımdan bizim dostlarımıznı, tanışlarımıznıñ ansı öyle bir oyuncılarını, yırcılarını, ressamlarını ve ilâhre, ilâhre Türkiyege ketirip ve körsetmege ne qadar güzel şimdi Qırımda yaşamaq, aymış. Bizler kerçekni, kerçek vaziyetini añlatmağa tırıştıq ve men ricada bulundım. Dostlarım, dedim, baqıñız, siziñ etrafında çoq türk arqadaşları bar. Olarğa añlatıñız Qırımdaki kerçek meselesi, kerçek vaziyeti nasıl olğanını. Olar yañlışmasınlar, bu Rusiye propagandanı eşitip yañlışmasınlar. Yazıqlar olsun, olar da deyler, Türkiyede öyle insanlar bar, olar aslında Qırımda ne olğanını haberi de yoq. Arada-sırada soraylar, Bağışlañız, anda bu Ukrainada cenk bittimi, yoqmı degen soyları bar. Elbet, episi degil, amma biz añlamaq içün men onı tamam aytam, çünki bellemeyik, er kes bizni eşite, er kes bizni añlay dep, yoq. Çalışmaq daa çoq kerek. Amma ekinci taraftan bizni kerçek bilgen, eşitken, añnağan, destek körsetken ve daima yardım etecek insanlarımız da tolu anda, olarnıñ arasında bu, siz endi añdan, Türkiye Cumhurbaşqanınıñ yardımcısı Yalçın Topçu, Er şeyni yahşı añlay. Asılında öyle bir insan, siz belkim biledirsiz, o çoqtan endi qırımtatarlarğa, başqa türk milletlerge qol tutqan insanlardan, öyle bir demokratik areketçi, tap Mustafa ağamız Türmelerde oturğan vaqıtlarda o Türkiyede endi daima bu demokratik aqlarını, printsiplerini qorçalağan insan edi. Fotolarını bile körsetti, nasıl o vaqıtları öyle bir çıqa edi siyasiy aktsiyalarğa ve ayrıca Mustafa ağaña, qırımtatarlarğa qol tutqan edi. Onıñ içün ondan ağır laf olmadı, yengil-yengil bir-birimizni añlap laf ettik. Allağa şükür, Men soñ bilesiz, bu Nariman ağa, bağışlañız, Türk. sözüñizni böldim, men bilesiz, bir çoq defalar onen körüşüvge barğan edi Mustafa ağa, men de jurnalist olaraq işte çekken edim. Er defasında körüşüvde Nariman Celâlnıñ adı köterile edi, er defasında Tamam bütün öyle. siyasiy mabuslerniñ cedveli er, aynı-aynı er defa berile edi ğayrıdan ve siziñ adıñız çoq defalar yañğıradı bu körüşüvler çerçivesinde. Ve şimdi Yalçın Topçunıñ şahsen sizi Körmesi asıl da bu teessuratlar nasıl edi, paylaşa bilesiñizmi? Güzel oldı. Asılında bir-birimizni öyle bir yaqın añladıq, o qadar, nu, fotolarda belkim körgendirsiz. O birden başladı tarihiy bazı öyle bir vaqialarnı añlatmağa, hatırlavlar maña ketirmege, öyle bir, nu, güzel laf, lafımız oldı. Bu endi resmiy qısımı bitken soñ, Biz onıñ odasında bayağı oturıp laf ettik. Men tek degil, er kesge öyle bir açıq yüreknen bu insan qonuştı. Onıñ içün bizler de onıñ vastasınen öyle ümüt etemiz, mıtlaqa o, bütün aytqanlarımız Türkiye prezidentine mıtlaq aytacaq. Siyasiy mabüslerimizniñ adlarını hatırlattıq, yañı soyları ve endi Recep Tayyip Erdoğan aytqan isimlerini de hatırlattıq ğayrıdan, dedik, ümüt etemiz ki, siz de devam etersiz bizge qol tutmağa, bizim insanlarımızı azat etmege ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Türkiye Büyük Milliy Mecliste de körüşüvimiz oldı, anda bu Ukraina ve Türkiye dostluq gruppasından bir qaç millet vekillerinen körüştik. Eñ birincisi bu Yıldırım Tuğrul Türkeş, bu gruppanıñ yolbaşçısı. Siz yahşı bilesiz, bir qaç kün evel ya da bir afta, bir buçuq afta evel Mustafa ağamız Ahtem Çiygoznen beraber, Lenur Mambetovnen beraber, olar da bu insannen körüşti. Onıñ içün öyle yahşı oldı, biz kelgenini sanki devam ettik bu subetlerimizniñ, laf ettik ve eñ yahşısı biz öyle bir cevap eşittik, inşallah Türkiye delegatsiyası mıtlaqa 24 oktâbrde Rigada bu Qırım platformasında bulunacaqlar. Ve olar da bu müim, bizge müim bir halqara meydanında mıtlaqa iştirak etecekler. Pek meraqlı oldı. Bir millet vekili, deputatı, bu Urgut bey, o Eskişehirden saylanğan bir insanı, o büyük meraqnen bizni diñledi. Kerçek, o yanımda oturğandan dedi, men sizler içün ve asılında Qırımdaki siyasiy mabüslerini aqqında çoq çıqışlar yaptım. Dostlaştıq bu insannen, onıñ içün menim öyle bir Neticege keldim, eger çalışsañ, insanlardan dost olsañ, yaqın olsañ ve bağ tutsañ, men bellesem, soñunda da olar seniñ isteklerine destek körsetecekler, çünki kerçekten olar da bu demokratik yaşayışına çoq qol tutalar, Türkiye içinde de. Onıñ içün men öyle bir añlatayım, ağır olsa da, boldurğan olsaq da, çoq öyle bir semereli, men bellesem, ziyaretimiz oldı. Elbette, birden bir şey çezilmez, birden olmaz, çalışmaq kerek, böyle ziyaretler sıq-sıq olmaq kerek, amma neticesini tam anda endi körgen edik. Bu Ankaradaki bizim dernegimizde, bu Qırım Cenel merkezinde ötkerilgen bu foto resim sergisinde bizler de, men ve Hakan Qırımlı çıqışta bulundıq ve biz aytqanlarından soñ bu siyasiy mabüslerge ne qadar müim mektüplerini, kartlarını yazmaq añlatqan soñ bazıları maña yanına kelip dediler, Vay, biz bellemedik ne qadar bu müim bir şeydir. Kerçek olsa, aytsaq, bizler öyle bir añlatıq, bazı siyasiy mabüsleri öyle deyler. Aş-suv olmasa da, böyle mektüp kelse, o, maña daa qıymetli, daa kerekli bir şeydir. Aştan ziyade, asılında. Ve olar yanıma kelip deyler, bilesiz, men tek özüm degil, men etraftıdaki insanlara mecbur eterim, olar da yazsınlar. Ve öyle bir-eki insan degil, çoq insan öyle bir keldiler ve olar da dediler, sağ oluñız, çoq şeylerni añlattıñız, biz bilmegen öyle bir malümat bizlerge berdiñiz, biz mıtlaqqa Etraftaki bizim türk vatandaşlarımızğa mıtlaqa añlatacamız bu meseleni. Amma men daa bir ricasında bulundım, dedim, sağ olsun, Türkiye Cumhuriyeti bizge çoq destek körsete, Ukrainağa da, ayrıca qırımtatar halqına. Amma, dedim, sizler Türkiye vatandaşları olaraq öz prezidentine, ükümetine, parlamentosına Ğayrıdan, ğayrıdan bu meseleni öyle bir hatırlatıñız. Aytıñız, ricada buluñız, olar unutmasınlar, olar er kün onı aqlında tutsınlar. Ve ayrıca teklif ettik, baqıñız, Türkiye topraqlarında bu Rusiye büyükelçisi çalışa. Anda mektüp yazıñız, sorañız, ne içün bizim halqımızğa Qırımda öyle bir basqı yapasıñ, yapasıñız, ne içün sizler öyle bir aqsızlıq yapasıñız? Ebet, büyük bekim neticesi olmaycaq, amma olar Özlerini qolaysız saysa, öyle bir duysunlar. Çünki Türkiye daima Rusiyege öyle bir yahşı baqqanını bellemesinler. Türkiyede çeşit türlü insanlar bar ve olarıñ arasında bu qırımtatarları qaysıları soraylar, ne içün öyle yapasız, ne içün böyle bir cinayet Bizim ana toprağımızda yapasız. Yahşı dediler, baqarmız ne olacaq soñunda, amma ne ise, çalıştıq. Men duydım, ayrıca da barmaq kerek. Tamam bizim derneklerimizniñ etrafında çalışmaq, ayrıca da barmaq kerek, çünki böyle bir-eki kün anda mesele çezilmez, anda özüñ problemaları bar ve, elbette, Belkim, yaqın zamanda degil, amma kelecek yılın başında endi öyle bir niyet, niyetlendim, mıtlaqa ayrıca bir Türkiyege bir ziyaret etecem, özüm ya da bir dostlarımnen beraber baqarım onı. Mına, dernekler meselesine daa qaytırmız. Men şunı soramağa istegen edim, hususan siyasiy mabüsler meselesinde. Bazılarımızğa zaten sordım, amma Mına, sabıq siyasiy mabüsten de bunı eşitmege, cevapnı eşitmege kerçekten çoq meraqlanam. Siziñ fikriñizce, siyasiy mabüslerniñ şahsiy faalligi. Ne qadar müim olarnıñ azat etilmesinde? Çünki, bilesiñiz, zaten, mına, er yerlerde yañğırağan isimler az-çoq belli olğan isimler, Nariman Celâl, Seyran Saliyev, Server Mustafayev, Aziz Asan Ahtemov qardaşları, işte, cumhurbaşqanlarnıñ seslendirgen isimleri, e, daima-daima. Amma bu isimlerniñ ekseriyeti aynı isimler ola. Ne içündir? Neden sebep? Çünki bu insanlarnıñ özü de, Leniye Umerova olsun, daima mektüpler yaza, daima qorantaları yardımınen bir de bir şekilde özleriniñ mesajlarını ileteler. Siz de zaten iç bir vaqıt sükünetni qorçalamay ediñiz, siz daima çeşit şeyler ayta ediñiz, apishanede olsañız bile, ve aynı şekilde de diger siyasiy mabüsler. Siziñ fikiriñizce, siyasiy mabüslerniñ bu kibi faalligi Olarnıñ azat etilmesine yardım etemi? Çünki er alda utanğanlar bar. Bazı siyasiy mabuslerimiz aqqında çoq da fazla apishaneden bir şey eşitmeymiz. Men demek istemeyim ki, işte, ne içün yazmaylar dep, e, belki de psihologik vaziyetleri farqlı ola bile, amma sizce bu tesir etemi? Çünki tesir etse, belki de qorantaları bunı şimdi eşitir ve belki de bu yöñelişte daa faal olur, olunır, bilmeyim. Men eminim ki, tamam er bir insan öz azatlıq içün çalışmaq kerek. Eger böyle insanlar bir-eki olsa, bizler olarıñ aqqında laf eter edik. Amma men şimdi bayağı öyle bir qonuşmalarda oldım, bütün 200 soyadını anda aytalmazsıñ. Belkim beş öyle bir isimni Qaytara, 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 işte, çıqarasıñ, çünki olarğa diqqat ayırılmaq içün, bu insanları taqdirine öyle bir bu siyasiy, siyasetçilerniñ diqqatını celp etesiñ. Onıñ içün ne qadar çoq apishanede oturğan insan özü meselesinde çalışsa, o qadar uquq qoruyıcılarğa, jurnalistlerge ve başqa insanlarğa onıñ aqqında laf yürsetmek, aytmaq, talap etmek yengilce olur. Men Kiyevde başqa uquq qoruyıcılarnen Subette bulundım, episi böyle fikirde tura, episi deyler, yahşı olur, eger bu insan özü yazsa, ana-babası degil, ömür arqadaşı degil, balaları degil. Olar yazğanları pek güzel, kerekli şey, amma özü yazğanınıñ qıymeti bir qaç öyle bir fazla, ziyade bir faydasını ketirecek. Baqıñız, men şimdi bayağı ziyaret ettim ve er kes onı ayta, millet vekillerimiz olsun, teşkilâtlarnıñ bir azaları olsun, biz aytqanları bir, siz apishanede çıqqan insannı aytqanları başqa, sizni başqaca diñleyler. Sizge başqa bir destek bar, sizge başqa bir duyğular ola. Onıñ içün apishanede de oturğan insanlar yazsalar, qısqa mektüp olsun, bir cümle, bir abzats bile yazsalar, o bayağı bir başqa şey olacaqtır. Siz hatırlaysız, men şahsiy Ukraina prezidentiniñ adına yazğan edim ve o özü onı oqup, bizim meselemizni başqaca bir duyğularnen qabul ete edi, başqa bir usulları tapa edi, ne qadar müim bu mesele, oña bir vaqıt ayırılmaq, küçlerini ayırılmaq ve ilâhre, ilâhre. Şimdiki zamanında men de, ömür arqadaşım Leviza tırışamız başqa qoranta azalarından bu siyasiy mabüslerin analarınen, ağalarnen, ömür arqadaşlarınen çalışıp, olarğa mıtlaqa bu fikirini añlatmağa. Mıtlaqa özüñ yaqınlarıñıznen bağlañız da, olar yazsınlar. Yazsınlar bu mektüplerini, ricalarını, fikirlerini. Bizler nasıl olarnı qullanayıq bilemiz. Amma çalışmaq içün tamam bu kerektir. Bazıları soraylar, ya bu risk olmazmı, olarğa anda türmelerde basqı yapılmazmı? Yapıla bilir, amma men özüm bu yoldan keçtim. Bu mektüpler içün maña bir basqı olmadı. Başqalarına da eşitmedim olğanını. Yazğan balalarğa ayrıca basqı yapılğanını eşitmedim. Risk er vaqıt bar, çünki sen hapishanede oturasıñ, anda çeşit türlü vaqialar olmaq mümkün sennen. Risk er vaqıt, er vaqıt bar, amma sen özüniñ şanslarını öyle bir keñleştirmek içün tamam bunı yapmaq kereksiñ. Risk olsa, bir havflı olsa ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Çünki men bellesem, bunıñ öyle bir küçü daa ziyade olacaq. Mıtlaqa bunı yapmaq kerek ve ne qadar Rusiyege er tarafından bir insan aqqında aytılsa, nasıl Sentsov oldı, nasıl men, men oldım, Leniye Umerova ve başqa bir bizim insanlarımız oldı, o qadar büyük şans bardır, Rusiye tamam bu insannı azat eter. Onıñ içün bu ziyaretinde biz mıtlaqa İrina Daniloviç aqqında aytamız, Amet Suleymanov aqqında aytamız, Tofik Abdulgaziyev aqqında aytamız. Ne sebepten? Bu insanlar öyle bir ağır aldalar, sağlıq tarafından öyle bir ağır aldalar, olarnı mıtlaqa yaqın zamanda çıqarmaq kerek. Elbette, başqalarını unutmayıq, başqalarınıñ da aqqında aytamız. Allağa çoq şükür, biz bütün isimlerimiz yazılmış, aqlımda da çoq insanlarnı tutamız. Amma kerçek, bu sağlıq zayıf olğan siyasiy mabüslerge ayrıca bir öyle bir diqqatımıznı ayıramız ve esli-başlı insanlarğa ayrıca bir diqqat ayıramız. Olarnıñ aqqında çoqça laf etemiz. Yazıqlar olsun, şimdi öyle bir vaziyet, ana-babaları bu Avropağa çıqmaylar. Yahşı mına, mında yaşağan insanları, bu Rustem Gugurikniñ ömür arqadaşı, Appaz Kurtametniñ anası Ayşe hanum, olar bu halqara meydanında bulunalar, özüñ yaqınlarını qorçalamağa tırışalar, amma Qırımdaki cemaat Çıqmay, çünki bilemiz, 2022 seneden soñ şimdiki, şimdi öyle bir Avropağa, Türkiyege bile çıqmağa çareleri yoq, çünki çıqsalar, olarğa mıtlaq bekim degil, amma büyük bir şans bar, olarğa bir basqı yapılacaqtır. Onıñ içün bizler bu vaziyetni özümizge alamız. Mında %100 razım. Asıl da bu meseleni kötergenimiz çoq müim oldı. Çünki biz gazeteciler, jurnalistler olaraq elbette ki, siyasiy mabüsler meselelerini köteremiz, amma bizge de yardım etmek kerek. Yani kün terkibi olsa, misal bir haber olsa, daa semereli bir şekilde, daa kütleviy bir şekilde bunı aydınlatmaq mümkün olur edi. Mence, mesacımıznı Bizni diñlegen seyircilerimiz, siyasiy mabüslerimizniñ qorantaları, ümüt etem ki, alğandır ve añlağandırlar. Dernekler meselesine qaytmağa isteyim, Nariman ağa, çoq da fazla vaqtımız qalmay, bir on, on daqqamız qala. Bilesiñiz, siz Türkiye ziyaretiñizni kerçekleştirgeniñiz vaqıt, aynı zamanda mında, Ukrainağa, Kiyevge, Türkiye ve Romaniyadan qırımtatarlarnıñ dernek temsilcileri Keldiler. Mında da bayağı körüşmeler oldı. Aynı zamanda biz de bazı mında suallerni muzakere ettik. Siz anda bar ediñiz. Mına nasıl köründi sizge derneklerimizniñ faaliyeti, fikriñizce, nasıl qıymet kestiñiz esasen? Eñ birincisi, olar barlar. E, bu endi Ekincisi, yahşı olar bir şey. toplaşmağa ve çalışmağa tırışalar. Unutmayıq, olarıñ eñ birinci vazifesi, Türkiyede yaşağan bizim semetdeşlerimizni birleştirmege, kim olğanını unuttırmamaq çalışmağa kerek. Bu eñ birinci olarıñ vazifeleri. Ebet, bizler olardan daa ziyade bekleymiz, Olar Qırımğa daima yardım körsetmege, destek körsetmege çağıra edik, evel zamanları da siz hatırlaysız. Şimdiki zamanında daa ziyade, çünki meselemiz o qadar bir köterildi, ağırlaştı, onıñ içün, elbette, bizler Milliy Meclis olaraq, bu Halqara Qırımtatar Kongressi olaraq ayrı teşkilâtlar Ayrı bu cemaat erbabları olaraq olardan daa ziyade öyle bir destegini köremiz, bekleymiz. Amma öyle ola ki, bazı vaqıtlarda belkim olar daa pişmediler, olar daa razı azır degiller böyle destek körsetmege. Tırışalar, ayrı insan. İnsanları tırışalar, arı insanları tek bu Mecliske degil, qırımtatarlarğa degil, Ukrainağa destek körsetmege tırışalar. Amma öyle de insanları bar, qaysıları da añlamaylar, ne içün bunı yapmaq kerek. Olar deyler, bağışlañız, ya bizim devletimiz, Türkiye Cumhuriyeti, Ukrainağa destek körsete, ayrıca qırımtatarlarğa destek körsete, bizlerden siz ne bekleymiz? Biz özüñ cumhuriyetine, özüñ devletimizge para beremiz, olar sizge yardım eteler, onıñ içün daa ne bizden kerek? Elbet, o da yahşı endi. Men bundan da razım, amma tamam bugün öyle bir zaman, olarnı şu işlerin, işlerinde çalışqanlarında olarnı birleştirmege maqsadımız bar. Amma ne ise, Türkiyede de, bilesiz, halqımızda daima olğanı kibi, bazı insanları bir-birini añlamaylar, ya da qabul etmeyler, ya da bir yoldan ketmege istemeyler. Maqsadları, büyük maqsadları aynı, amma ayrıca bir fikirleri bar. Onıñ içün olarnı birleştirmek ağır bir mesele. Soñ, siz bilesiz, biz oña öyle bir ayttıq, bir qaç dernek, olar Rusiye tarafınızna destek körseteler, bu ağır bir meselesi ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Biz Kiyevde, Qırımda da birleştirmege öyle bir ağır mesele edi, hatırlaysız onı. Kiyevde de aynı vaziyet ola arada-sırada. Allağa şükür, biz epimiz subetleşemiz, qavğalaşmaymız, amma ne ise tırışamız öz ömür baqışlarımıznı, siyasiy baqışlarımıznı öyle bir tutmağa. Onıñ içün kerekmey derneklerimizge öyle bir baqmağa, sanki olar, olarnıñ semerligi yufaq ya da aşağı öyle bir derecede. Yoq, men onı duymadım. Olar azırlar çalışmağa, amma olarğa destek kerek, yardım kerek. Men bilesem, baqıñız, 22-nci seneden soñ bayağı bizim Qırımdaki insanlarımız, dostlarımız bu Rusiye ordusına barmayım dep, ket, mecburiy kettiler başqa topraqlarğa. Olarıñ sırasında eñ birinci yerde Türkiye devleti oldı. Ve, elbette, bu büyük çoqluğı keldi Türkiyege, yardım qıdırdı. Bizim derneklerimizniñ Ekseriyeti, belkim de, azır olmadı böyle protsesslerge, asılında azır olmadı. Onıñ içün bazı insanlar deyler, ya olar bizlerge yardım etmediler, ne olarnıñ faydası yoq ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Men kene de qaytarıp aytacam, derneklerimizniñ birinci vazifesi, özüñkiñ işlerini alıp barmaq. Olar ne sebepten teşkil olundılar? Türkiyede ya da başqa devletlerde yaşağan bizim semetdeşlerimizniñ birleştirip, bir yolda, bir fikirde, bir işte tutmağa. Qalğanı olsa, güzel. Amma öz birinci maqsadını baqsınlar. Bu eñ birincisi. Ve bunı yapmaq içün bizlerge yardım kerek etmege olarğa. Çünki olar, hatırlaysız, siz Türkiyege çoq bardıñız, Gülsüm hanum, bir qaç yıl, yıllar evel Olar ne yapar ediler? Toplaşa ediler, çiberek aşay ediler, bir qaytarma oynap, bir türküçik yırlay ediler, bitti işi. O vaqıtları o güzel edi. Amma soñki bu işğaldan soñ olar bayağı östiler. Olarnı maqtamaq kerek. Bayağı östiler, siyasiy aktsiyalarğa qoşuldılar. Eski şeerde asılında şaştım, Andaki küçlü bir dernegimiz bar. On sekiz mayısqa men fotoların, videoların kördim. Kerçek öyle bir Qırımda kibi mitingni alıp bardılar. Ukraina bayraqları, bizim bayraqları, Türk Cumhuriyet bayraqları, milliy marşlarımızın anda yañğıray ve ilâhre, ilâhre. Onıñ içün er şey anda yaramay, nasıl men bazı vaqıtlarda eşitem, Men öyle bir doğru saymayım. Çalışmaq kerek, yardım etmek kerek olarğa, çünki olar bu siyasiy yolunda tam başındadırlar. Olar ayrı insanlar, siyasetçiler endi siyasetçiler olıp piştiler, Amma dernek teşkilât olaraq daa yoq. Onıñ içün olarğa, olarnı bir Milliy Mecliske öyle bir esaslanıp, olarğa qıymet kesmege iç bir aqqımız da yoq, keregimiz de öyle bir yoq. Amma diger taraftan, Çünki Nariman ağa, bizim Qırım. 30 yıl yetmedimi sizce dernek olaraq kelişmege? Baqıñız, ya 30 yıl devamında ne qadar bardıq, ne olarğa ögrettik, ne olarğa yardım ettik. Daima olardan destek bekley edik. Men onı yahşı bir hatırlayım, açıqtan aytayıq. Elbette, bizler olarğa bayağı añlata edik, amma olarıñ siyasiy ömüri anda başqaca oldı, bizlerge baqqanda. Bizler daima küreşte edik. Daima bizler talap ete edik öz aqlarımıznı qorçalamağa, çünki biz ana toprağında yaşaymız, olar yoq. Olar ale da ana topraqta degiller. Onıñ içün olarıñ taplapları, olarıñ siyasiy baqışları, olarıñ başqa bir öyle bir milliy meseleleri başqaca körüne. Allağa şükür, Olar soñki yıl devamında bu 18 mayısnıñ vaqialarını yahşı etip qabul ettiler. Baqıñız, bu insanların ecdatları ne vaqıt çıqqan ediler Qırımdan? Daa sürgünlikten evel, birinci aneksiyadan soñ çıqqan ediler. Olarğa bu 18 mayısı olarıñ şahsiy bir tarihı degil, olarıñ qorantalarınıñ bir tarihı degildir. Amma olar qabul ettiler, bu büyük bir ğalebe bizler içün, halqımız içün, men, men öyle bir sayam. Olar bugünki zamanında episi, nu, çoqluğı öyle bir aytayıq, bu anda da bir qaç satqın bar, amma çoqusı deyler, biz Qırımnı Ukraina bir parçası dep sayamız, qabul etemiz ve Ukrainağa da qol tutamız. Bu da büyük bir ğalebe bizler içün. Olar bizlerge qol tutalar. E, bu şübesiz, zaten. Amma olardan ziyade beklesek, olarğa yardım kerek. Men bellesem, 30 yıl keçse de, olardan bizler semereli o qadar çalışmadıq. Onıñ içün olardan da bu semereligini beklemege, bağışlañız da, aqqımız Aqqımız bar, amma yımşaqça baqayıq, menimce. Kerekmey olarğa bir öyle, ay, sizlerden bir şey olmaz dep aytmağa. Yazıqlar olsun, öyle fikirler arada-sırada men eşitem. Men de eşitem, amma er alda mında bile Kiyevge kelmeleri, bulunışları, ziyaretleri çoq güzel oldı, menim de şahsen fikirime köre, ve Çoq güzel semereli oldı. Men oldı. belesem, büyük bir adım oldı bu siyasiy bizim Ömürimizde bu derneklerniñ temsilcisi, temsilcileri Kiyevge kelip, öz közünnen, öz qulaqnen bütün meselelerini eşitip, istegen insanlarğa suallerini qoyıp, cevapların alıp, olar şimdi qaytacaqlar, qayttılar endi öz halqına ve añlatacaqlar. Men degil, Refat ağa degil, Mustafa ağa degil, olarıñki özleri yolbaşçıları, endi temsilcileri bu insanlarımız etraf içinde çalışacaqlar. Büyük bir iş yapıldı, men bellesem, o birden bir neticesi körülmese, amma neticesi güzel olur. Amma bizler de sıq-sıq anda barmaq kerekmiz ve olarğa, Bilesiz, oca kibi ders bermege, biz bilemiz nasıl yaşamağa, biz, sizler bir şey añlamaysız, öyle degil, dost olaraq, dost olaraq, ağa-qardaş olaraq olarğa barıp, olarnı da eşitmege, olar da bizlerni eşitsinler ve şu öyle bir ketişatında mıtlaqa birleştirip halqımızğa bir fayda ketireyik. İnşallah. Büyükten büyük teşekkürler, Nariman ağa, çoq sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Ümüt etem ki, artıq Kiyevge qaytqanıñızdan soñra da yayınlarımız çerçivesinde körüşermiz. Sizlerge işleriñiz qolay kelsin. Teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman Celâl bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve özü ile çoq, amma çoq müim ve kerekli suallerni, menim fikrimce, muzakere ettik. Özü şimdi Jenevada, İsviçrede buluna ve daa körüşüvleri ve çıqışuvları, hususan bu saba da olğanı kibi, devam etecek, añlağanımızğa köre, ve artıq seferi de soñuna yaqınlaşa, yaqında artıq Ukrainanıñ paytahtına da qaytacaq. Asıl da, sorulması kerek olğan daa çoq sualler qaldı. Ne yazıq ki, yayınımız bitmek. Bite endi. Mına, 30 saniyeden soñra Zaman informatsion programması çerçivesinde bizim muarrirlerimiz sizlerni selâmlaycaqlar. Amma aqiqaten de çoq da laf ete, laf etmege yetiştiralmağanımız sualler qaldı. Men ümüt etem ki, Nariman ağa artıq mında Kiyevge qaytqanından soñra yayınımızğa qoşulır ve biz onen bu yayın çerçivesinde daa diger bir çoq suallerni muzakere etermiz, sayğılı arqadaşlar. Men ise şimdilik sizlernen sağlıqlaşam. Küçük bir teneffüs, Zaman informatsion programması, soñra yayınımıznı devam etecekmiz ve yayınımızğa Türkiyede Milliy Meclis temsilcisi Zafer bey Karatay qoşulacaq ve onen bizim muzakerelerimiz devam etecek. ATR ile oluñız. Körüşkence.